Республикӑри юханшывсем ҫитес вӑхӑтра пӑртан тасалӗҫ. Ҫапах ҫурхи ейӳ хӑвӑрт вӑй илсен республикӑри 16 муниципалитетри 55 ял-салана шыв илес хӑрушлӑх пур. Ҫакӑ 900-е яхӑн ҫурта, 100 метр автоҫула сиен кӳме пултарать. Канаш, Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсенче уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Ҫавна май республикӑра шывран сыхланмалли мероприятисем ирттереҫҫӗ. Шупашкар шыв управӗнче пӑр тӑрать пулин те вӑл ҫурӑлнӑ. Унӑн тӗсӗ те симӗс сӑрӑ. Ҫакӑ хулӑнӑшӗ 5 сантиметр ҫеҫ пулнине, ун ҫине пусма юраманнине пӗлтерет. Республикӑра ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Гидротехника сооруженийӗсем ҫителӗклӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир ку енӗпе лайӑххисен шутӗнче. Техника синкере лекнисене пулӑшма хатӗр. Йывӑр зонӑри халӑха эвакуацилесе вӑхӑтлӑх вырнаҫтармалли 26 пункт йӗркеленӗ. Унта 3000 ытла ҫын вырнаҫма пултарать. Пирӗн Шупашкарта Чебоксарский залив, пирӗн виҫӗ юханшыв юхса килет. Чебоксарка, Сугутка, Трусиха. Вӗсен пирӗн насосной станци ӗҫлет полный мощностьпа. Эпир пока ӗлкӗретпӗр. Ҫав шыва пурне те залива ямасӑр Атӑла перекачивать тӑватпӑр. Сосновкӑра пирӗн стратегический объект. Вӑл пока Атӑл лешеккинче шывсем пока 30-40% кӑна ҫитеҫҫӗ. Тепӗр эрнере нумайланса пынине кӗтсе тӑратпӑр. Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркӗн айлӑмне, Ильинка, Талвир урамне, Ҫӗнӗ Илларион ҫырмине шыв илме пултарать. Ҫырма-ҫатра Атӑл пӑрӗ ҫине вара халӗ пачах кӗме юрамасть. Пӑр шанчӑксӑр. Унсӑр пуҫне пӗчӗк ҫырмара та шыв самай хӑпарать. Кун пирки пӗрмай асӑрхаттараҫҫӗ пулин те иртнӗ канмалли кунсенче икӗ ҫын Атӑл урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра пӑр айне пулнӑ. Телее, вӗсене ҫӑлнӑ. Ҫӑлавҫӑсем ӑнсӑртран ҫурхи шыва ӳксен мӗнле пулмаллине те вӗрентеҫҫӗ. Чи малтанах ҫиелти тума хывмалла, алӑсене айккине сарса ҫурӑмпа пӑр ҫине хӑпарса выртма тӑрӑшмалла. Инкеке лекнисенчен чылайӑшӗ пӗр йӑнӑшах тӑвать. Пӑра хӗрринчен ярса илсе ӑна хуҫать. Ҫӑлӑнса юлмалли тепӗр мел – пӗтӗм вӑйран пулӑшу ыйтса кӑшкӑрмалла. Инкеке лекес мар тесен вара хӑрушӑ вырӑнсенчен айккинчен иртсе ҫӳремелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев.